Çok demeyelim yani 5 yıl evvelle şimdiki arasında dahi bir uçurum var yani Eber içerisinde. Böyle bir yapı içerisindeyiz. Oradaki gölü kullanma bakımından ele aldığımız zaman gölden faydalanan kişi sayısı da fazlaydı. Bu gitgide suyun azalmasıyla beraber ve farklı çalışma koşullarına kanalize olunca böyle bir durumla da karşı karşıya oluyoruz. Yani sonuçta öyle diyelim insanın e, doğa boşluk kabul etmediğinden dolayı o Evet. boşluğu da farklı bir şekilde doldurulmuş oluyor yani.